Aloha, queridas almas! Hoje vamos trabalhar e purificar todos os nossos pensamentos e sentimentos e também ações de apego. Apego de qualquer natureza. Também o apego a situações que não queremos soltar. Enfim, tudo que se refere ao apego. Vamos utilizar a ferramenta do Ho'oponopono, Folhas de Outono. É uma frase para purificar e deixar ir tudo que se refere ao apego. A repetição serve para nos trazer mais consciência no momento presente e também para gravar essas palavras no nosso subconsciente. E sempre que utilizamos as ferramentas do Ho'oponopono, estamos apagando memórias para dar lugar à inspiração divina. Então, respire. Se preferir, pode respirar profundamente. Solte o ar. Traga atenção ao momento presente, entrando em um estado de permissão. E eu sou grata por limpar juntos. Por tudo que não conseguimos deixar ir, por todas as situações que ainda estão gravadas no nosso subconsciente, por todas as memórias de apego, pelo apego consciente ou inconsciente. Por tudo isso, eu limpo em mim folhas de outono. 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 Folhas de outono.
folhas de outono, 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 folhas
de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono,
folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono,
folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono,
folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono,
folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono,
folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono,
folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono, folhas de outono. E assim é e está feito. Gratidão.